Зайнул Абидин Али Жифри. عندما تتفكر وتقرأ في Къачан сен Аллагьны китабын охуп ойлашсанг, ону уллу рагьмусу гьакъындан, айт мени къулларымны олайларына, оьзлер оьзлени пуч этген, لا تقنطوا من رحمة الله. Мени рагьмумдан умут уьзмесин деп. Сен къара, нечик Аллагьу Таала оьзлер оьзлени пуч этгенлеге, ай, гюнагьчылагъа, гюнагьларын гечип битмегенде, не себепден айта Аллагь олагъа, мени къулларыма деп? Нечик уллу сыйлылыкъдыр бу? Нечик къул бу сёзлени къабул этер? Айт мени къулларымны олайларына, оьзлер оьзлени пуч этген, мени рагьмумдан умут уьзмесин деп. Аллагь бары да гюнагьланы гече. Къачан сен Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бу сёзлени янындан оьтегенде къарасанг, оьзюне айтылагъан, Аллагь айта деп гьар гечени ахырында: бармы гечмекни талап этегенлер? Бармы тавба этегенлер? Гьажатын тилейгенлер? Ва сен де биле туруп бу сёзлени, Аллагь оьзюню рагьмусун яя деп гечелер, гюндюзгю гюнагьланы гечмеге деп, гюндюз яя рагьмусун, гече гюнагьланы гечмеге деп. Сен ойлашамысан сени Аллагьгъа бакъгъан гьалларынгны, нечакъы сен гюнагь этгенсен деп? Эгер сени бирев адамланы янына биябур этсе, сен огъар дагъы салам бермейсен. Нече керен мени яшыргъан деп, нече керен мени шолай ерлерден къутгъаргъан деп. Булайлыкъ чайкъап къозгъай сени шавкълугъунгну, сюювюнгню юрегингдеги шолай Аллагьгъа ёлукъмагъа, оьзю шончакъы яхшы этип тургъан сагъа. عندما تقرأ أنه في الكتب القديمة Къачан сен охусанг алдынгъы китаплардан гелген, оьзюнде денгиз Аллагьдан изин талап этип айтгъан гьар гюн эртенинде: ихтияр беригиз, гюнагьчыланы батылтайым деп, кёк гелген, мен янгур явдурайым деп, топуракъ гелген, эки ярылып ютайым деп. Сонг Аллагь айтгъан буланы барына да, сувгъа да, кёкге, топуракъгъа да: сиз оланы яратмагъансыз. Эгер де яратгъан болгъан бусагъыз, булай сёйлемез эдигиз деп. لما قلتم هذا. تعرف Сен билемисен, нечик къарай ана яшгъа, гюнагь яда хата этгенде? Адамлар геле айып эте туруп: сени яшынг олай эте, сени яшынг булай эте, сени яшынг, сени яшынг, сени яшынг деп, савлай алам айыплагъан йимик болгъанда, ананы юрегиндеги сююв чыгъып айта: къоюгъуз мени де, мени яшымны да, мен этермен ону гьайын деп. Аллагьныки буса дагъы да бек уллу. Бир вакъти бир асгьаб гелип къарагъан башгъа асгьаблар булан аскердеги бир къатынгъа. Оьзюню яшы тас болгъан болгъан. Оьзю ана къарсылап, тас болгъан яшын излей болгъан, къараса, яшы геле. Бир нече гюнлер гетген сонг, ана яшын излеп, яшы анасын излеп, яшыны гёзю илинип, анасына чапгъан уьстюне. Анасы да чапгъан огъар багъып, бир-бир къучакълап бир-бирин, ана да йылай ва яш да йылай, къалмагъан болгъан бир асгьаб да йыламайлы. Асгьабланы йылагъанын гёрюп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: неге йылайсыз деп. Асгьаблар айтгъан: ананы яшгъа языгъы чыкъмакълыгъына къарап йылагъыбыз геле деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: не айтарсыз, шол яшны отгъа ташлап болармы дегенде, озокъда, болмас эди деген асгьаблар. Аллагь буса сизге шондан бек рагьмулу деген. Олай заман оьзюнде ёлгъа тюшмекни башлыгъы чыкъгъанда, Аллагьгъа шолай йымышакълыкъ саялыгъа, шол къул шону сюймейли бола, шол Аллагьны сагъынмай.